täna on meil laual DJI Dello. Tohib nii öelda? Ei tohi. On antud selged ühised, et see droon on Rise Tech Dello, mitte DJI. No, mul on DJI särk seljas muide. No, sa oled äsuke DJI fanboy, sulle meid kõik kutsuda DJI-ks. No, ma tahtsin DJI Dello, aga siin karbi peal on DJI, näe, ma vaatan. Jaa, aga... Ma isegi näitan ka, näed. DJI, powered by, nii. Seal on mõeldud seda, noh, tõenäoliselt siis selle lennukontrolli nagu tehnoloogiat. No DJI midagi on siia teinud. Midagi nad on siin nagu teinud, aga seda ei tohi kutsuda. Mitte mingi nüüd on DJI Dello. Nii, ära me siis kutsume õppi sala ja pärast ütlen veel paar korda. No mis ta teeb siis, kui ta ei ole DJI Dello, ta on lihtsalt siis üks droomine nimi on Dello. Miks me tast üldse räägime? Ta on no, äge. Ta on äge. Jaa, ta on tõesti äge, et see on, noh, põhimõtteliselt DJI on üritanud mängu asja sisse panna selle tehnoloogia, mis on neil Phantomite, Inspirite, Mavicute ja kõiksuguste selliste asjade sees. Nii, mis siin sees on? Räägime kohe numbritest. Kõik küsivad kohe, palju on megapikselt, kaugel lendab, kaua lendab, kas tuleb no, tagasi? See põhiline asi, mis tal siin on see asuga hoidmise süsteem, niisugune nagu lennumugavuse. Et tal on siin nagu DJI-le ka omane kaamera pisikene all, mille järgi ta siis vaatab põrandamustrile kasukohta, infrakonna sensorid, mille järgi ta otsib nagu kõrgust, siuke Sparki puhul nagu tuntud värk on ju. Ja ees on kaamera, 5 megapikslit teeb pilti, 720p teeb videot. Ja nii lihtne ta ongi. Mida ma ei näe, on siin mälukaard jauk, mälukaard ei saa pista. Mälukaard ei saa pista, jah. Kogu see video, mis siis on salvestatud pildid asjad, kõik lähevad otse telefonisse. Ühendab pihti no, telefoniga. Okay. Ja siis sellega ongi ainuke selline asja, et, no, et kui muidu on DJI droonidel puldid, siis sellel ei ole mingit pulti. Sellel sul on telefon, ühendad wifiga siia külge ära ja lähed aga lendama. Ainuke võimalus, kui sa tahad pulti kasutada, siis sa pead võtma sellise Bluetooth kontrolleri, mille sa ühendad siis telefoniga ära. Okei, okay, nii ühendus on üle wifi, eks ole? Jah, vaatan ehituse poole pealt, tegelikult on laual juhuslikult üks droon, mis on peaaegu samasugune. Nimelt see on siis Parrot, eks ole, Parrot, mis iganes ta nimi oli, minidroon. Ja mis on osutunud väga vastupidavaks, mis nagu vihjab, et ka Dello võiks olla ja siis ääretult vastupidav. Jaa, absoluutselt ta võiks olla. Noh, me oleme näinud siin, et tihti peale kritiseeritakse neid harjadete mootoreid, et need kuluvad kohe ära ja kõik on jama ja mängu asi ja nii edasi ja nii edasi. Aga nende Parrotite puhul me oleme näinud, et nad ei kippu üldse kohe läbi minema selle drooni eluaja jooksul ja kuidagi on see tugevam asja, et olen ka sellega paar korda. Teloga paar korda crashinud ja siia maani ole midagi juhtunud. No karvis ongi tal üks droon ise ainult, tiivikud natuke ja, lisaks. Tiivikud eemardumise tööriist. Kaitsmed, eks ole. Akku. Akut laed, laadijat. Ei ole. Ei ole. Laed USB kaudu. Nii et see tähendab seda, et selle kui sa lendad, selle sa ei lae. Täpselt. Mitu akut, siis sa just... Samaks sa võid teise Dello osta. Jah, laadimiseks. Jah, laadimist Dello. Ühega laete siga lendada. See on hea point. Juhtimises seda sa mainisid juba, et oli wifi. See tähendab siis nüüd seda, et ulatus ei ole mingid kilomeetreid. Jah, absoluutselt mitte. Ulatus on, noh, me räägime ikkagi kümnetest meetritest. Mm-hmm. Et noh, wifi-ga on ta kindlasti parem kui Bluetoothiga, sellel siin oli kunagi Bluetooth. Aga noh, selline sõike, noh, 50-100 meetrit lageda platsi peal linna ääres on reaalne. No see ikkagi tähendab seda, et kui sa ei ole selline edasi jõudnud piloot, siis ma juba ütleks, et õue minek on ikka väga rangelt selline, tuleb läbi mõelda, kas sa tahad minna taga õue lendama, sest kui GPS-i siin ei ole, eks ole, wifi ühendus, need asjad nagu ei sobi hästi ühte lausesse kõik õues lendamiseks. Noh, samas selle kaamera järgi asuga hoidmine töötab tal väga hästi. Et ma isegi kõrgemal. Jah, ma lennutasin teda 3-4 meetrit sekundis tuulega, mis selle jaoks on juba tohutu. Noh, mingi siukse nurga lõhus. Ja isegi niimoodi ennast hoides ja tuulega kakeldes hoiab ta ennast suurepärast paigal. Ainuke probleem tekis siis, kui sa lähed siukse valge pinna peale, noh, lumi midagi sellist, siis ta hakkab tõesti triivima. Aga noh, seal ongi see koht, kus sa oled kindlasti juba enne harjutanud, tead, kuidas käituda ja siis lennutad ta ilusti niimoodi tagasi ohutusse kohta. Ikkagi ma asjama soovitaks, et tegelikult on ju tubane droon, toas lendamist sobib väga hästi, et ikkagi tema kõik alustada toas lendamist, kaitsmed ümber, wifi ulatus on piisav ja kõik need muud asjad. Et... Jah, absoluutselt, noh, muidugi valgustatud tuba. No, need sensorid pimedus ei näe. Jah, no ilmselgelt, kui kotti siis... pimedus ei hakata lendama. Midagi ta oli paista siin, või mida ta oli paista on, et tuleb, et ma saaks aru, kuidas ta õues minu poole vaatab. See on üsna konservatiivseks jäädud, et see ette on pandud pisikese no, tuluke kaamera kõrvale. Ei, seda ei näe absoluutselt, jah. Aga siis õues lendamiselt, kui sa neid tulukese ei näe, siis ainuke asi, mida sa vaadata, on see kaamera pilt, mis siis jõuab meil telefoni, eks ole? Jah, absoluutselt. Me võime selle appi tööle panna. Vaata, droon käib sisse, et see visiks nuku pealt ja ta läheb tööle. Ei pea lülitama niimoodi nagu DJI. Ja siis siukse täiesti, noh, ma arvan, et see on küll kokku sattumus, aga need samad LED-i koodid, mis siin ees on, need on täpselt samad, mis kõikide DJI droonid. Kui kollane vilgub, siis ta otsib signaali ja punane see on error ja nii edasi. Aga see on juhus.
nii ja seda teeb nüüd ta üritab jah wifi võrku teha meile ja siis kui telefon selle üles lüüab, siis me saame ära ühendada ja katta nagu lendama. Kusjuures üks huvitav asi oli see, et sellel wifi ei olnud parooli siis, kui ta niimoodi karbist välja tuli, et iga üks võib siin võtta ja hakata vahe minema selle. No tõenäoliselt, kui ta on nagu küljes, eks oled, siis... Siis sa saad talle panna parooli. Jah, ja samas siis teine ei saa võibolla siin kohe ära võtta. Aha, nüüd me näeme siit juba seda pilti siis, aha, jah. Absoluutselt. Ja noh, see app on ka tehtud selliseks üsna lihtsaks. Vaata, see on läägi ka. See ei ole üldse väga suur, muide. Pigem nagu väike. Proovisin sellega lennata FPV, et väga ikka ei lennata. No aga taas niimoodi rahulikult võibolla saab. Rahulikult nikeldades küll, jah. No nii, appist rääkides. Aga app on tehtud üsna lihtsaks. Et noh, täpselt selleks, et saaks lennutada nii laps kui vanur kui kõige keskealine, ütleme siis nii. Laps, vanur ja keskealine saaks täpselt. Jah. Et üsna lihtsaks on tehtud. Kui sa ei taha, sa ei pea midagi näppima, vajutad siit end tõuse õhku nuppu ja lased teil minna. Aga samas on tal ka antud juurde siin lennurežiimi näiteks. Throw and go, noh, käe peale viskad lendu. Aga ma viskan korraks. Noh, lasem käi. Toimib. Jah, proovime. Võtan selle käe, võtan vasaku käe, paremas ma jõun kaamerat. Jah, nüüd vajutan siia nuppule, siis 5 sekundi jooksul, mis siin kantan oli jooksul. Siis ma viskan. Noh, pead sa enam vähem viskan. Nii. Väga sarnane teistsugustel sportidele ja märikutele, mis me nagu näinud oleme. Ja muidu, kui sa tahan tõenud, et joystickud on, eks ole siin ekraani peal, siis selle virtuaalsel kujul. Et peab küll mainima, et need joystickud on väga sellised tundlikud, nii et see lennutamine käib sellise, noh, see nagu push-pull meetodil, et mitte, et sa ei hoia kogu aeg sõrmi peal siin joystickud. Aga isenesest on jah, täitsa sellise vinge vidin, ma arvan, et proovin siin maa nüüd ülegu saada. Aga see, et see on vaja. Et siin on kiire režiim, aeglane režiim, seda saab siit kenasti niimoodi menüüst valida, slow and fast. Ja siis slow režiimis filmidest natukene niimoodi kropib ka sisse ja siis üritab siin teha elektroonilist stabiliseerimist. Siis kui me siin... Käest või isegi ei paista. Aga kui ma olen fast režiimis. No mis siit veel muutab, et sa saab? Vaatame settingud korrutu üle, kõiki huvitavad ilusasti settingud alati. Jaa, vaatame, mis see moor on. Siin on kõiksugused sellise. Fotokvaliteet proovisin, ei saanud aru, et mingisugune vahe oleks, aga fail on suurem küll, aga detailsus on sama. Nii, mis siin veel on? EV, ahissid säri korrektsioon, siis saad muuta, eks ole bitrate. Bitrate, jah, see on siis, kui sa tahad kaugemale nõnutada või siis tahad, et on kogu aeg sul hea selline ühtlane signaal, lükkad madalaks. Noh, sul tuleb pilt siia kehvem, aga sa saad selle võrra kaugemale minna. Muidugi see mõjutabki, noh, kuna siin mälu ei ole, aga kaartis tegelikult otseselt ikkagi seda salvestuse kvaliteeti. Jah, video puhul ta kindlasti mõjutab, jah. Et noh, pildi puhul ta teeb selle pildi ära ja siis noh, võtab oma aja, et seda siia uploadida, aga video puhul tõesti, et video puhul on näha, kui ta on mingi segamine, siis see tekib, sest see on natuke nagu hakib. Et seda saab siit nagu määrata. Kaua ta, kui mida lennata saab, nagu ikka väikeste droonidega, 10 minutit umbes? Jah, toas kusagil 10 minutit, õues 6-7 umbes niimoodi. No sõltuvalt tuulest. Kus juures siin on ka sõike asi nagu VR mode. Hakkad oma VR brillid pähe ja hakkad sellega vimama. No ütleme siis niimoodi, et kui nüüd keegi tuleb nagu drooni ostma, kellele võiks seda nagu soovitsada? Kui inimene astub poest sisse ja kohe sisse tahab pisikest drooni, siis ilmselgelt päris ainult videode tegemiseks ja kõik selleks on ikkagi Spark nagu tõsisem droon. Spark on jah see esmane selline level, aga noh, eks ta on mõeldud selleks kingituseks lastele võibolla mängimiseks anda. No neid droone ma mõeldan sai ka programmeerida. Jah, neid sai programmeerida. Noh, üks tema selline eesmärk, mis kuidas teda reklaamitakse, siin on karbi peal kõnasti ka kohe siin Scratchi logo, et saab kasutada üksugused piltprogrammeerimise tarkvarasid ja asju. Noh, sa saad põhimõtteliselt sellist programmeerimist õpetada koolides lastele niimoodi, et nad saavad ka selle füüsiliselt tulemuse mingisuguse lendava droonina. Me oleme siin näinud Pelgulinna kooli suurepäraste laste näol, et kus tehti
lava peal demo droonid hüppasid . Need olidki pärrotid , kui ma ei eksi . Need olid pärrotid , jah . ja just , et see põhimõtteliselt siis nagu see koodi kirjutamise pool on siis ka nagu oluline . jah , see on ka üks selline jah , põnev asi , mis tal tehtud on . ja ühesõnaga , ta ei ole selline , ütleme otseselt siis pildistamiseks , aga kui tahad nagu sellist esimest drooni , mis oleks justkui äge , et õpid natukene lendamist , tahad nikerdada , proovida , et see kõik on nagu palju maksab ka siis lõpuks ? 100-109 eurot . Ma tegelikult muide salamisi vaatasin enne seda hinda ja mulle tundus see ebareaalselt väike . see ongi ebareaalselt väike . et noh , loomulikult jällegi ma võrdlen Sparkiga , Spark on ikkagi ju kordades kallim , eks ole . et kui sa tahad lihtsalt pisikest drooni , millega lennata , siis ma ütleks sellised kõige odavamad mänguasjad , mis on kaameraga , on samas hinnaklassi . jaa , noh , sest see Parrot oli ka ju 100-102 eurot . jah , ja siin sellist et, noh, sellise, nagu, kaamerit ei ole . kvaliteedi mõttes on nad , ma ütleks , et ühes samas klassis , et noh , väga nagu head tooted , on ju , aga lihtsalt siia on suudetud veel kaamera panna , asukoha hoidmine on palju parem , kõik töötab palju paremini , lendab kiiremini , kõrgemale , kaugemale ja hind on 10 eurot odavam isegi . Et jah , DJI , vabandust , Crytek ei tohi öelda , Tello või ? on saanud hakkama väga-väga ägeda asjaga . no nii , aga ennem kui te tulete seda ostma , on ka võimalus võita omale väike auhind . auhinnaks on pisike hupsan , ma saan aru . midagi sellist ja küsimus väga lihtne . küsimus on , et mitu korda me ütlesime Tello , Tello , Tello , Tello . DJI ei loe , aga kui me ütleme DJI Tello , siis Tello jälle luges , eks ole . ei , aga me tahame öelda , et kui me ütleme DJI Tello , siis nagu see siis Tello ei loe . siis nagu Tello ei loe , sest see nimi on nagu vale . ainult Tello või siis Crytek Tello on õige . et kui DJI on ees , siis ei loe . ei , DJI Tello ei loe mitte mingil juhul see... . No mina ikkagi ütleks , et võib lugeda , aga okei , no lugege üle , kui on DJI Tello , siis ei lugenud . siis ei lugenud . kui on lihtsalt Tello , siis loeb . täpselt . ja Crytek Tello . ja tulge droonipoodi , seda saab siin vaadata , nii , ja tegelikult selle raha eest ausalt öeldes tegelikult võiks tulla ja osta selle . jah , ja proovida .